roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwaberwa kurya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch use emisangerekano ya siasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liri ya kigema eryo licunjugire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata ci DJ Chanjere ci MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwawe nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonsi inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video chito mwigo shana basani amani amate ejo baigokie wemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaruko kuyanyora chingaki abikiri ase umtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kyamamogusie. Omugusi bono lishirika lya ubwanjeteri ya Gatembe Television Network ama na Gatembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gocange nasore tarere imiye nyombeli ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor eliyo tonyare ko batogosangamo naye nagokina nyabunegisaku kyomugusi Gatembe FM na Gatembe Television Network ekeneke unga kyamamugusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering, ase ensema ya Computing and Informatics, mkwege bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security, na wigo na Network System Administration, ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering, mkwege bali Electrical Installation, na wigo Electrical Engineering, ase ensema ya Cosmetology, mkwege bali Hairdressing, wigo mbabwate Fashion Design, mkwege bali Food Production yani cookery, na wigo Food and Beverage Production, wigo mbabwate course ya Driving ocha sabali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata n'engoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cy'obubundi asamangane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neli abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibase kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa
na bintu binde biraganirwa ase school. Abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gukonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorale. Karibu sana Kitutu Masaba elinde twegero ubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi ni gutrasi chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima bumakiaya. Chi tariki ni 15 mutinyi no yo kano mwaka no yugo chirwera 25 nomo moncho mu ligerinde no kwegena mbiyo rando siasole na gukwanire nabo yo kwaligani kwanyora mungana moya yekyonga chinsenye cyabo no butko literane serasinya kunde na go sabire tuskare. Utaki kiunga chinsenye nigo togo chaka nenkwana yomuraibense muske William Ruto ekirale ngomo konyibo muraibense nabayo muraibense ya Kenya kubwatikana neligoli lya maguta muraibense muske Dr. William Ruto ekero kwale ngomo konyi wo muraibense nigo kwamere tibororo hokomentekana kweligoli lya maguta asebwa tebetebuna omwana inji bwo konyoro kwaise nigara chikonyoro muchando wekirano bokoreli bwa wekirano onekero muraibense amaguta yo nigamentiri ligoli wetanie kerengo ekero kwalengo muraibense omuske Ruto igoro ekero kwalenge asensemu ya suneka nigo gwatetebuna eserikali yasona nirigati asogo kianie bango ya VAT kurwa 15 igoro yemia goika 3 igoro yemia ine omuraibense abana inchi mbachi wekirani obokorili bwabo bwekirano. Fuel prices are unprecedented and are not due to ordinary market responses to global crude oil price dynamics. Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other. Insatiable greed and corruption is driving us over. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Bei ya mafuta sasa imefika 135. I am announcing today in the middle of people here that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote,
wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya. Nagakorwo kyogosoku ime yekenyoro kia nyamatute wodi ya Bogusero asabanya kenyoro weso kia nakomoseri musacho yomo hoyo bagako n'ing'ombe yatigerete cintakana magega yogosira gwa tatu mwabo yorengo mwana boda boda ekolekega ni goyatura abanyakenyoro ase babet bakoni obulemo babisi na konywera amaru ebikoro byoko nia kwa marimo asabasae nigo byaletira makongo ase binyoro muri kitodipo ni asanya na roboti rwa sinchira yobwikirano Liberera ly'abanyakenyoro banyamatuta yugotoke wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South nigo lyaenekibwa emambe ya lero asenka y'omugaka Nyangeresio Sogo maiga y'omusacho y'omo omenyeta senke ywe goserwa asogosagana enibo ya Nyagosira Dominic amareda kurukumu katikista Benjamin Osiro Kali igonde como munyakero goma kebwe welfare ya community ya Nyamatuta ase familia yega amangana atoretira iga momosobati yega mugako yasirete oyo twarwanirete buna abanyakenyoro asokoranga otigaire omanyata mono morembe abo ase twamwatera to buri mubwaye na tukamuha ibintu bimutungeti biranyare bikomurenda mono n'abana atigetu nabo egetambo kereke ni gogia kuna abana boda boda asokoni wa kweng'ombe iyo babete bakugurira abana cintakana muninchire ya muyoko batugika babugete mambi sana okonyi bugi abana ba Dominic yositete orengese member yetu stage ndumula abanya boda boda mungwana ojeto musubati yo nyomba no musubati otezigeti musubati yo bona kuri bakabaka bakoto ekito tatikugani umongwano yaende mwae anyuome arige mukungwa bikororo na era twari gesabujage gikororo kana igo mukojagira runtu kutoko monyora boda boda ni wajinguru cyajo kumuboko ligo twanda bibuka nyori bibe ni gongoro kudomu nikabuga oseseri etali okubwato bosini go manyekene munege sibi ni go ndo machema ni odi otoigo boda boda bigega main stage tekere boniga umusibati oyo muka maremu onyori umusani oyo muchete nyomba naenda bimukire bangaira batete kuoni buri mugo ntumuna abarundi ba boda boda tuyimukire gukana gende kunge koba tasima tukana buri mubumburi kuoni buri nda abana ngoteba eng'ombe iri muna twaretete nande anyiya ni mutinyu nane mune kunyarikana gusangana mamo mwabonye gusira Dominic ni gabana baye babire bagusira ase cinjira cyo bututukanu abana bana bakure bari ni mbwate sukari bona marware rugoroga njama rwantandire emonta ko rusyo none kenda kwati kuri kwanyora bayibiseire gasukunyuma bachire bonsi mondo tayo esukari eko ngimoka na kunse mondo tayo konkonya njaba abantu ba muntu bajita matanga kali batebete bankonya abantu ba muntu na bandike ribara no mobere byangarire ngorerani nona mariyo waninta kairu mondo konkango nyanya saone njino bogimanko kura kinkonya yebesa no ngabona gachugore kinde tiniko kura kinde ense muyende okoni wa kwa maremo chinseme chuneke golia geke ikokogenderete komenta anane mechanda sebinyoro maine omwana atinde geturo oche saka ime ase ngenja onetio bole maga koro bogambi butarengo buye wa gitu wa Bogusero not agatinde kwesaka ime ase ngenjo bogambi butabwatio mochoko bonega bamwana batigarite babere mbagwati no asaba koro bona yenye nokobwa kurende na sengenjo mabera togotwara kanga kwa bunu wa magoropi omana kobwa kurende bono kora masikani ase ngenja abana bayiri bane bonsi pingwanja ase ngenjo noro mwana musibati muntu na mamoyo mama osoke ngora ogende kuma origimoka ori watera tina abana omorete otware familia naye baba nyakwarengenera ngo yabasacha masikani tai omwali oje maika jokurugo chika kwa musacho ywe konganya na gutigia amate nyagosira kere no morembe nigabanya kenyero babolia ogosikwa gwenkeyo beseria konyora rure twatebire ngebese no mubora ka konyete tiga agenda mono morembe achikorigi bore mwasanga bune kenyore tu aitiri asomochi yoga bo mugako sogo bore mombo yora abo kugororo onde bense yora oni bore igo tu aitiri bune kenyoro
umuchi oyo osikwe asobore mugori bwatigaire botigare borenda abana aba umuchi oyo iga gegesoko kiitoke kegendere kere buya lakini oro mwana oyo gwetanira ichiko tekoba naende tigo mucho itogendere konene otwara masikani gocha sitole na gocha muchiga iga ese gotiga abantu bakore megondo obuibi bogocha goitore kenyo Rwaiga ase Kenyoro Kenya Matuta kegotoke ward ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South ya nikonkoro kwa Dipon Asanya. Omo MCA we wodi ya itibo muske la mekisi kweyo nyanja igabori wekirania magendro hase wodi yo unabete gakuri chire cheye omone sesamire elkimireli hoyo koliye bo MCA we wodi yo gotoka imeye bunge ya North Mugirange County Nyamira niga tebiro no MCA yo niga beire ga kwagen gosika kole mirimo ya sobongoro asugwikirania magendro kati abo kwegorwa wechinya gitari dispensary ya Egechiro okwegorwa gwechiro ya itibo nabo igobo nyunyu amo na magendrandi anene chipara imeye wodiyo gukwanire njira yo kabantu baranyoreri baga eliyo kubachora barai bari baranyare bakubaikeria magendro asu mwaka w'ichiro 2022 Rito ya nankoro kwa erkimiyogo merisaka koro wodi ya itibo igo amagendro twariye twira no MC orobo noga nturanyarora na ntaranyekerania kende Jones kelia tabeti abana inchi ntorarora kende Jones number 1 nyagetari yege chini dispensary ya gachiro miaka 15 ni gachi chaga tabango erere banyagetari ngo tabare banyagetari ntorabarora uikabono iga bana inchi bandere komia kubogori gwane chigurubaro kuwa asakuru kwa boeri paka ege chini guragwa se dispensary yere no nyine chemist ngejo kerange kerakonye abantu baminto we wodi yitibo gose bege chichi gige chini chiro ye wodi yitibo twarire twira ntoranyarora bonyunyu ntoranyarora epara korwa nyamwenchani nyantembe kiabo nyaru ase university ya chakire ira twarire tu ntoranyarora epara ekorukuru nyaramba togende enginde school asa abana bakoenda school yenginde togende toitanie dispensary yiyu togende paka sako ku nursery togenda sako kulia konga tochiko gukeba bense epare ine bato bokongwa banene sana nonye bara baranchi goeta kana impiki nchiri goeta abantu baminto babere bakorera meka matuka mange naende bono bakobasemeri kwabo babwate no moye musie gwasirire bono nareko sororo moye musie rame kia sago toka bono gabana ngokwana iga chira chiri ariete achikerani 2027 yetaraika kera 2027 na mangana mangago chaka inchebuna ante neiga nintene no kero kyo baye musie ko wetse word yitibo abana inchi na banyanchire bagonsorora botuko na mugaso na chire ko batai bwakimota gwanja motige nge bange chimotwe batebera yaya ai no isaine na ande toroche na bagotokonya na ndo bwate partiality abantu baito babere bagosira se word yitibo na ryo moye musie akure machibara eturagitanere ya chige chini egachaka ekabeto bokomba obo moinse ekairana egakuchibiche ekairana bone para eyo egakobanga ya rosiwe para iteyo chikadi na chitobwene kubwata mono kabisa bune bichana na bisororira somonyo bugwa nja sibago toka bari babwatire bibande babwate chikadi abasubati mbaro bono abanyomirwo tachinse itaiga batabwati bibande gakibabwate mono nagamba nabo bisabe bibande bagateba babamo bande babwate chikadi abantu baminto babwate mono abantu baminto bari banganyete bari Nairobi bari Mombasa bari Kisumu ekina chingaki obugambi tutaita to change buna motagete nande mocha korera na gakinto amanyete Ekati ya wananchi kurase kaunti Nyamira niko besokire na kubwatu kebirengereri byabo igoro yetaro yo murai benseme yorogongorwa gusi niko baigobe murunganiro gokonga kubugima asibaganira barai barabisi kubagerera heli banyare konyoro mweso muri kizopolikapo kara orobotirwa sinchira yobwikirano Elitukeli molio kama yetaro yo murai yo munene bwensomoske William Samoei Ruto goikomwe eli meyorogongorwa gusi egati abananchi na no kurase kaunti Nyamira nigo besokire
na kubwa tukeberengerera byabo igoro yetare yo umurai wense gaki promise cyo cyarwete nchiyo shiroje ndo ngainereri nono mutinyu sta tutaite kurubona bako mutinyu sta emetinyi yo mubwoka kera mambine twajakiro mutinyu gatana ebindo ngoja biro cyako mutinyu uyu iko toganyete ebindo byose byakwana tubira bimbiyo bigukere gendo gaki eto kora kwana watana nimeongeza hii ayana yugo chirusi abantu baito toko batebi serikali nto endete konyerigerere na bali mo support omorengo rubwe byara bibere ntora bakana imbi yamore mo kamenga ngombe no yarwarire lakini ensema ya mabutero insetera ababurunge magenderando bono ntetengo boli para bono yasunduligwa kurubacho keroka yakole metienyisita yasunduligwa kurukeroka kochikiamo kama ere gasto koro to gwa covid kulingana na baraboni ko bagendere ko bakomochia anene hukunga kubo gima enyerikanenga okomenda kwa mabuta imeye enseiga ya Kenya niko kwirero bosombi kogenderera kuratera na inje no muntu yo monde para mbwate gari ane breakdown yo chikungusa chigari otuko narangirwe gari kabwatera netia abantu nasinye tukogenda kera maguta ari iguru abantu bechi bibi baba konye tabagacha kobogorie gari yi bakarusia abantu imenare konyara kona ne breakdown in fact ni goto kumetie serikali ese gotoira troje obogima bwa kongire ma igoto sinyire bono serikali na kierengerete in fact ebiasara ni goto gokora igakeroka imwanja korigire diga gothire iga chito kurumami ni goto pageti chigari amaguta bono gakiara abaigoro serikali ne mogotomentera amaguta na kitorasome no ena abana abanje babo abo bali abonchire kurwa sechinsem nigo besokire na kwemburungarire kubatakana muno komento kuga kwirigoli igendo korengana muno bro batebire kirati kunyara ko bage komenta rigoli yobugima emergency liga ya Kenya bono akomoni mwana injingo rengelingo ndale konyoro bokongu bonge kiara bono amafuta the moment ya mentire eminute kere bita avion spin komenta bire ande muna bigo chikomenta igabono muntu common mwana inji uchakire gusumbuka chena chakira ko twaro bwoba ikiagera amaisha achakira gokonga bono efe abune yakwenda kuruga mpaka kijauri bamentete mbakemi kurwa se alenge 50 bosunga se angemi ya mentire double ya chire 200 bono bali to kore biashara twanyoro robo kongu to kunyara gusukana biashara bibintu bitu byagundire nyumba bono nigo bagendere ko bakubagania abarai kurwa sorgongo rwa gusina abarai emergency ya Kenya ugendera kwegerera umwana inchi botambe elio obugima bunyare ko ba bokororoba intuna abantu ba one time two time muntu nyitageti engenjere bakonya banga ngaino mo president na two time itigaba bamongainore igo bako mongaina bara bari bayigote nakini mbarengerete mwana inchi na abantu abo barigo chikura nchichike muje motochere na ritora babone mu atokonye den two time mu atokonye to sine chibesa mu atokonya na into to chimuru torre kanebuya ke kunyarikana tianye ni 140 nabo bostari babantu bamimbi ka kunyera ni 140 amangana ndi ntukwana amangana one time two time ntunto maiti bintebyo one time gose two time ntuteriko tokonya kende yonse bi tiga toikenga kitwa kechikura mwa otete ko rusio mondo ko beko mondoro mu yego iko akekura mwa otete ko rusio mondoro mu beko iko akekura ingo reporter getaseni kyo wanchete kya gatembe kurumaiga imeye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara asarbotu monchomo rigele tanyoro mutimo komoke to kwirana ntugende ne kyonga sinjira yoboikirano ine kwabiri gukorya roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa
brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye chirodisho chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liriya kegema eryo chunjukire irigo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Janjere chi MC nabwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneji county chonsi imeyensi ya Kenya street yago teko babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na boigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wego na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwigedi bali Electrical Installation na wego Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwigedi bali Hairdressing wego mbabwate Fashion Design mkwigedi bali Food Production yani Cookery na wego Food and Beverage Production wego mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cy'ububundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkanyora ale kibesa ekyo soma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi nigutras kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima bumakiaya. Karibu nainde homo nchoa homo rigeria para ikorwa buma choge horabu nigo bamukiro muraibense asogo tekerana chinse mecho nagosioli na boigo gochake gati ya magendro kukana chinge chabarayo bakorawa nayo kabero mwemsebe wadi ya bokemunge chochi bibao nigo bateruno muraibense nigo abetega kumbiense meyo anene haso wikirania bana inchibe chinse mecho amagendro mulikito Gilbert Kopi orobotirwa sinchira yo wikirana wetera no gutara ko murayi wense Dr. William Rutaso orogongo rwa gusi yani county ya Kisii na Nyamira
gutarira kinsemo na mono ase ensemo ya umachoge abaraikuru ase ensemo ya umachoge bwa burabu nigo besokirie na goteba buna mbaranyara ko bakorora uikirani gwo magendera ko bakuriyegwa ase ensemo iyo. Sasa niko na pesa yenu milioni 300 ya kukamilisha barabara yenu na kujenga ile daraja ambazo zilikuwa zimekwama. Na mimi nitatuma waziri wangu wa mambo ya barabara akuja ashughulike na hiyo maneno. Hiyo maneno ilichelewa kwa sababu sijui maneno gani ilitokea. Ukwana ase amatanga ya marenga ase ensemo yo mu boime ya Kenyenya yokabeiro mu MCA George Bibao nigatebire buna murai bwense no nyonyo ariko bagagucha gusita chieti ase ensemo ya umachoge burabu nekyo nkere ekirengekane gitakiri kunya ko bagikuri guna abantu ba umachoge burabu. President warengega igaseito umachoge burabu boro igarenga alimo lakini inche unoyo na kabeire omubwata ni UDA na ng'anete korwo esa uliobo ni mobonge tinchie tio ekiagere binto ebikonyo kototebia koru 2018 igonde tekonyo yo machoga una baminto bakwana una epare ya ito ya mugonga Kenyenya no kilo magenje eonjo kanena ndira legocha amane go ya rendera 2.5 billion into tuarengo ngamina maremu choyo nani epare yo abantu ababaji akanete chibeza chikoro 1.3 billion eri bagari lori nene indiriyange present ige wakana contractor ekore para chibeza chia kwanete 350 million. That is a drop ase osen kende kera chia kore ekera contractor chia kure nchiko ebese chia sabete koru chironi chibeza chiogo chirwa nchiko kora kende nigateire buna amachoge burabu na barumba takigonyo ko bagutarirwa gokorerwa magenderero kurinde na asengenja taranyara ko bagukirania magani y'abantu abo na kianda ke bachirite nabo igotacho ikirana etara senseme iyo advice I can give tigabantu babikonya gototebia ngatona ko ende seminto bitaino igo abantu baminto buata chikura sobonge toserio moyo otokorre bobe ekero baibembe bamasakiro igakorwe mtuma korukiane okosire bine keninja ochire na biyonse umunyakerugo gwekyama ya Jubilee ase ensemo ya umachoge burabu ombura orina nere nigatebire buna ogutacha kwa umurai bwense William Ruto ase ensemo ya umachoge burabu na mono Kenyenya na sengenjo banyako bakure maswali amange igoro ya magenderero n'echira nyare ko bagakuria senseme yo na mono chipara mono jidara cha chitara ko bakigwikiranirwa ogutacha kwa ya constituency ya machoge ende kolengera na tabuates ama chiva sama swali kwa mubuli ikiagara mumanye tandu wateme chando epare ije ale korosiwa iyetikana tetechera chira cha chonsinye iko chitikana tetechera nawo ikonya promise kwa mubuli kimwa rawo tera sikiri promise chonsi arwete tabuate machivu aro anyari ko bagakurigererwa wetana etaro yo murai bwense William Ruto ase chingongo chiagusi kwende bono amaboye konyara ko bakuburirwa kurwase ensemo mune ya umachoge burabuni elianga andake na sengenjo omujume bwero kongurwa anyara ko bagotero kumwa gisiasa gucyase okurigereria kumusira Dr. Fred Matiang'i gose ingiganya ko bagikoirira ogutatara ku murai bwense gucyase ensemo ya Kenya nara mabolia abantu ba Kenya banyante ogenda tunya ko bakwibona muno umachoge burabu ngori boterega tende kurwase orongwirwa umachoge burabu amarita nencho Gilbert Kobi Ekionga obonchirolia omoncho murigereria nigo bono ebe bintu bikorosibwa kubwatikana hana sechi factory nigo lirachie comment kana mono kubwatikana no gokonga kugose comment kana kweliguliria maguta asebono herachi kwirira gukina gwekerango kemerongo ebere igoro yimya ayo nigara chikwirira umwana inchi komigeka mono gwikirani bugima ase kirachingaki
I was astonished that there was no precaution for diesel, which is a major production when it comes to the industrials. Maybe in the industrial area, they are major consumer of that. And transport for the private sector, we consume petrol. It's an optional expense, but when it comes to transportation of product, this will highly impact the production of what we have from food, from the furnitures and all that. A manufacturer will need electricity. There will be a fuel impact in there. A manufacturer will need transport. There will be an impact there. A manufacturer will have fertilizers. So it will be a multiplier effect of so many things. A manufacturer will have a ripple effect, which will multiply that by probably 4 times, 5 times, and you'll find for them the impact is probably 30 shillings. So let's go back to history and send back VAT to exemption. Let's probably say the road maintenance levy, a few of these other levies, let's cut them down and let's put a stop or start managing excise duty. Na gwikira gabo manchumu ligeria nongwekera omwelio wa mangana maye yekyonga chinsenye chiabo na butuko eliterane serious nyekunde nango sabiro twaru ligeria na wego butuko borobia. Ine nugene techi stage chichi size au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Tiema chechingencho au